Madzulo abwino alero lolemba ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yolini Mponda. Koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera mawa akhala nawo pamwambo wa misa yotsekulira msonkhano wa mabishopu a mpingo wa Katolika a mchigawo cha Malawi, Zambia ndi Zimbabwe mu mzinda wa Lilongwe. Department yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration yati ikuchita chilichonse chotheka kuti ntchito zake zipitilire kuyenda bwino mokomera Amalawi. Ndipo yemwe anali governor wa banki ya Reserve mdziko muno adalitsoka bambe atuluka mchipani cha DPP. Tili ndi izi komanso zina, khalani pomwepo. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mawa akuyembekezeka kukhala nawo pamwambo wa misa wotsekulira msonkhano wa mabishopu a mpingo wa Katolika mchigawo cha Malawi, Zambia ndi Zimbabwe ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe. Malinga ndi chikalata chochokera ku ofisi ya President ndi nduna, mwambowu ukayamba nthawi ya 8:30 mawa. Department yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration yati ikuchita chilichonse chotheka kuti ntchito zake zipitilire kuyenda bwino mokomera Amalawi. Mneneri wa department mchigawo cha pakati a Patrick Msume wauza MBC kuti department yawo ikukonza zinthu mcholinga choti anthu asamachuluke ku ofisi zawo. Maiso Chikhadzula walemba ripoti ili. Kufika ku department yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno mchigawo cha pakati mu mzinda wa Lilongwe ya immigration zikuonetsa poyera kuti tsopano pang'ono zinthu tsopano zayamba kuyenda. Malinga ndi mneneri wa department ya immigration chigawo cha pakati ya Patrick Msume, panopa ambopereka mapassport omwe adawasindikiza kale ndi kuti eni ake akhala osakubwera kudzawatenga komanso kusindikiza ena atsopano. Msume apempha anthu mdziko muno maka omwe adapempha kuti apatse zitupa za passport mzigawo zina za mdziko muno kuti apite akatengenso ziphaso zawo. Iwo ati zimenezi zithandiza kwambiri kuti ku maofesi awo kusamakhala anthu ochuluka mu mzinda wa Lilongwe. Ndondomeko imene yayamba mawiki awiri apitawo, ndipo tilokonda kunena pano kuti chifukwa cha ndondomeko imeneyi takwanisa kuprinta mapasipoti ochulukirapo kwambiri, ndipo tikupempha anthu amene anazapanga apply mapasipoti awo kuti abwere azidzatenga mapasipoti awo chifukwa tili ndi mapasipoti ambiri amene tikungosunga. Komanso amene anapanga apply kudzera mzigawo zina za dziko lino apite kumene anapangira apply kuti akatenga mapasipoti awo. Tinene pano kuti ife immigration sitigwira ntchito yathu mothandizidwa ndi anthu ena. Timagwira ntchito iyi mwaukadaulo mwatokha. Ndiye tikupempha Malawi kuti akabwera kuno kuzafuna ma services athu asagwire ntchito ndi anthu amene sakudziwika, agwira okhaokhawo ndi amene ali a uniform a immigration. Mwazina Msume achenjeza anthu mdziko muno kuti ape kugwiritsa ntchito madobadoba kuti apeze thandizo ku department, ponena kuti department yawo sigwiritsa ntchito anthuwa potumikira Malawi. Iwo ati department ikumayitana mayina anthu omwe pasipoti zawo zidatuluka mcholinga choti azibwera kudzatenga. Daudi Bosco Daudi mmodzi mwa anthu omwe amafuna thandizo la passport ku department a Bosco Baraba andokondwa kuti tsopano akwanisa kutenga passport yawo, komabe apempha department ya immigration kuti ichitebe kwakukulu pofuna kutumikira Malawi mdziko muno. Atsukulero ndamene madzadikira passport ndatenga passport yanga. Ndakhala nthawi itali kudikira passport, koma chisomo cha Mulungu kuti dzina latuluka. Kulenga zimene akuzikuyenda pang'ono. Patakali pano department ya immigration ikukwanitsa kusindikiza mapassport 700 pa tsiku kapenanso 1000. Maiso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Mayi Halima Daudi alangiza mabungwe a zaumoyo kuti achilimike pofikitsa ntchito zawo ku madera akumidzi. Daudi anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene bungwe la Family Health Services lomwe kale linkadziwika kuti PSI limakhazikitsa ndondomeko yatsopano ya momwe ligwirire ntchito kuyambira chaka chino mpaka 2026. Iwo anati ngakhale dziko la Malawi lili
lachitsanzo pa nkhondo yolimbana ndi kufala kwa HIV kuthana ndi malungo nkofunika kufikirabe anthu akumidzi ndi mauthenga ndi njira zina. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Dziko la Malawi lakhala likuchita bwino pa nkhondo yolimbana ndi kufala kwa kachirombo ka HIV mwazina chifukwa cha ntchito yogawa makondomu m'malo osiyanasiyana yomwe bungwe la Family Health Services yomwe nthawi imeneyo inkatchedwa kuti PSI idagwira m'malo osiyanasiyana dziko lino. Ndiye pokhazikitsa ndondomeko yatsopano yakagwiridwe kake ka ntchito kuyambira chaka chino cha 2024 mpaka 2026, akuluakulu a bungweli ati ayika mtima kwambiri pofuna kuonetsetsa kuti achinyamata omwe akadali pa chiopsezo adzipewa makhalidwe amene angachititse kuti atenge kachirombo ka HIV. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la Family Health Services Akhumbo Sambo akuti bungweli lilimbikitsanso kwambiri ntchito yothana ndi malungo komanso kuonetsetsa kuti m'madera akumidzi anthu akumwa madzi aukhondo. Plani imene ndiona kuti ifeyo cholinga chochitena kuti tilimbikitse ntchito yothandiza nduna za umoyo kuti kuthandiza Malawi kuti nkhani za umoyo zitha kuyenda bwino. Timatumikira kwambiri makamaka kumbali ya yochepetsa transmission ya HIV AIDS komanso malaria komanso ndi water ndi sanitation. Tifuna tilimbikitse ntchito zimene kuti zithandiza Malawi kuti azitha kukhala umoyo wa ukhondo. Dr. Samson Ndolo ndi mlembi wa munduna wa za umoyo ndipo akuyamika bungwe la Family Health Services kamba kokhazikitsa ndondomeko yakagwiridwe kake ka ntchito yogwirizana ndi masomphenya aboma. Iwo anati nkofunika kuti ntchito igwiridwebe makamaka m'madera akumidzi pofuna kulimbikitsa achinyamata kupewa kachirombo ka HIV. Ndondomeko yawoyi ikugwirizana ndi ndondomeko yathu ija ya unduna za umoyo timati Health Sector Strategic Plan number 3 ija taipanga launch chaka chatha. Mmene muja timapanga emphasize timati one plan, one budget, one monitoring and evaluation. Kunena kuti ife ngati boma ndi amene timapanga set ma priorities. Ndiye timapempha abwezi athu amene tikugwira ntchito kuti aliyense akamapanga plan yawo azikhala kuti akuyankha ma priorities athu aboma. Ndi thandizo lochoka ku mabungwe a USAID, KFW komanso Bill and Melinda Gates, bungwe la Family Health Services kwa zaka 30 zapitazi lakhala likugwira ntchito zosiyanasiyana monga kugawa makondomu m'malo osiyanasiyana, kuchita mdulidwe wa abambo komanso kuthandiza kupereka mankhwala otalikitsa moyo kwa anthu amene ali ndi kachirombo ka HIV ma ARV. Isaac Jali, MPC, Lilongwe. Boma lakweza malipiro a aphunzitsi othandizira ndi 50% komanso lati lilemba ntchito aphunzitsi owonjezera okwana 4,200. Malinga ndi mlembi wa munduna wa zamaphunziro Amangani Katundu ati izi zipangitsa kuti aphunzitsi azitha kuthandiza ana ochuluka moyenera komanso zilimbikitsa maphunziro m'dziko muno. Zonadi boma la maganizo amene ife aunguna tapanga kuti tikhale ndi aphunzitsi othandizira owonjezera masukulu amene zimenezi zikutithandizira kuti aphunzitsi amene tinaphunzitsa aja tizichepetsako amene akungokhala kuti akhale kuti alembedwa mu ntchito. Chachiwiri aphunzitsi amene alembawa ambiri ndiwoti akatithandizire dera kumidzi kumene kumakhala aphunzitsi ochepa koma ana asukulu ambiri. Cholinga choti ana asukulu akhale akuthandizidwa kuti aziphunzitsidwa moyenerera komanso azikhala ndi mpata woti akhoza kufunsa mafunso ndi kuthandizidwa komanso akamalemba mayeso awo akhale kuti aziphunzitsi akumakhala ndithu ndi danga loyachongera bwinobwino ndi kuwafotokozera kuti munalakwitsana konzani. Ana akakhala ambiri kwambiri zimene zimakhazo ambiri kwambiri aphunzitsi ochepa zimene zimakhazo ande katiboma kuona kuti zimene zikuthandizira aphunzitsi kuti azitagwira ntchito yawo mosavuta azochepetsana komanso zimene zikuthandiza kuti pamene aphunzitsi akugwira ntchito azidziwa kuti boma lawo unduna wawo wa zamaphunziro kumawaganizira komanso kuyika patsogolo umoyo ndi ubwino wa aphunzitsi pamene akugwira ntchito yawo. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono Amoses Kunkuyu yati pakufunika pakhale mgwirizano wamphamvu pakati pa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA ndi mabungwe osiyanasiyana omwe amagwira nawo ntchito limodzi ndi cholinga chakuti ntchito zofalitsa mauthenga
zipite patsogolo. Akunkuyu afotokoza izi mu mzinda wa Blantyre potsekulira msonkhano wa sabata imodzi wa bungwe la MACRA ndi mabungwe komanso anthu omwe amakhudzidwa ndi ntchito zake. Simeon Boyce wadza ndi zambiri. Polankhula potsekulira msonkhanowu, Akunkuyu ayamikira bungwe la MACRA chifukwa chokhazikitsa sabatayi yomwe ati ipereka mwayi kwa onse omwe amakhudzidwa ndi ntchito za bungweli kumvetsetsa momwe limagwirira ntchito zake. MACRA bungwe lawo linakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino. Kumene kumalamulo amene alipo ndoyang'anira kuti kodi mbali zofalitsa nkhani zikuyenda bwanji, kuyambira pamene munthu akufuna kuti akhale ndi kampani kaya yonyamula katundu kaya yofalitsa uthenga zonse zichama kapempha chilolezo mogwirizana ndi malamulo. Ndi malamulo omwe achanso ali ndi gawo lina lokuti kuti ngati sungakwaniritse zina zofuna malamulo titani. Kuti nanga munthu akhale wadandaula pena kuti ena sanamuyankhule bwino kapena ayapereka uthenga umene ngolakwika kokadandaula ndikuti ndi kuMACRA komweko. Nanga aMACRA aja ali ndi malamulo anji amene amawathandiziranso kuti amene adandaula aja apeze chitonthozo. Ndi zimene zichakumafuna adzikhala akuzimvetsetsa. Lero kunali kuti MACRA limodzi ndi ife ngati amene tili akuntunda kuboma amene timayang'anira zochitika za kuMACRAzo tikhale limodzi ndi anthu amene timawatumikira aja kuti tikapanga malamulo aMACRA akamakwaniritsa malamulo amene aja anthu akuzilandira mwa mtundu wanji, lamulo akuligwiritsa ntchito mwa mtundu wanji, akudandaula pati, tiunikirane motani. Mawu ake mkulu wa bungwe la MACRA Adaudi Sulemani wati bungwe lawo limagwira ntchito mogwirizana ndi malamulo oyendetsera ntchito zake. Bungwe la MACRA limagwira ntchito potsatira malamulo amene anakhazikitsidwa ndi nyumba ya malamulo, ndipo aliyense amene amadzatenga chiphaso ku MACRA amatenga chiphaso chimenechi akumvetsetsa zimene zikuyembekezeka kwa iwowo zimene atachite. Ndiye zimakhala zofunikira kwambiri kuti zimene zidalembedwa mchiphaso amene watenga chiphaso chimenechi amvetsetse ndipo azitsatire. Ife tikaona kuti wina wake akukhotakhota timamuyitana kuti timumve mbali yake, komanso timayesetsa kuti munthu amene akonze pamene akulakwitsapo. Zikalephera kuti zimene sizikutheka ndi chifukwa chake ife ngati bungwe la MACRA timakatenga chiphaso chathu. Chiphaso chimene timapereka kwa anthu chimakhala kuti ndi chiphaso cha MACRA, pepala limene ndi la MACRA timangobwereka kuti apangire business. Ndiye ngati akulephera kupanga business komanso ngati akulephera kutsata lamulo limene likuthandizira kuti business yawo ichitike, ife ngati MACRA timapita kukabwereka chiphaso chichi. Wapampando wa bodi ya MACRA Mayi Bridget Chibwana ati agwiritsa ntchito sabatayi podziwitsa anthu za ntchito zatsopano zomwe akhazikitsa kuphatikizapo thumba la zachitukuko la Universal Service Fund USF. Bungwe la MACRA lichititsa mwambo ngati omwewo m'mizinda ya Lilongwe ndi Mzuzu. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Simeon Boyce. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tientoneso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera mawa akhala nawo pamwambo wa misa yotsekulira msonkhano wa mabishopu a mpingo wa Katolika a mchigawo cha Malawi, Zambia ndi Zimbabwe mu mzinda wa Lilongwe. Department yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration yati ikuchita chilichonse chotheka kuti ntchito zake zipitirire kuyenda bwino mokomera Amalawi. Ndipo yemwe anali governor wa banki ya reserve mdziko muno Adalitso Bambe atuluka mchipani cha DPP. Mfana uyuyu ndi wa maplani, kungolemba maeso pompo kumenya plani. Izizi ndizopweka nkhani ndi plani. Tumagaye khalani ngati Dickson Mani Dazo, mfana wa plani. Kuyambira pa 5 August mpaka pa 6 September 2024 wakusaniweka kukaphunzira maluso a ntchito zamanja za tekinoloji mutu usamazizire. ICT computer use, ICT advanced and CCTV installation, cell phone repairing, video production and graphic design, audio production, home gadgets repairing and dish installations, electrical and solar installations, refrigeration and air conditioning, komanso motorcycle repairing. Pangani plani fizi imayambira 95,000 kwacha malingana ndi gawo lomwe mwasankha. Maphunzirowa amachitikira ma training center Sanweka ku Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu. Timbireni 0999 48 49 49. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret?
I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. takulandiranso mu nkhani zathu. Unduna wa zachuma walimbikitsa maiko, mabungwe akunja komanso anthu ochita malonda kuti athandize potukula mfundo zokwezera chuma cha dziko la Malawi zotchedwa ATM strategy. Mfundozi anazikhazikitsa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndipo zikulimbikitsa kutukula zaulimi, zokopa alendo ndi zamigodi potukula chuma cha dziko lino. Justin Mkwewu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Akuluakulu ochokera ku ndunawo anapezerapo mwayi pa msonkhano wa akuluakulu oona zachuma ochokera maiko, mabungwe ndi ochita malonda osiyanasiyana ku Beijing, China, kumema anthuwa kuti ayike ndalama zawo mu mfundo zotchedwa ATM strategy. Mlembi wamkulu mu nduna wa zachuma Abechani Chereni anati msonkhanowu unawapatsa danga kuuza anthu za phindu lomwe angapeze atayika chuma chawo mdziko lino. Akuluakuluwa achita zokambirana ndi maiko, mabungwe akunja ndi anthu amene amachita malonda ndipo alonjeza kuti ayika ndalama zawo mu mfundo zachitukuko zotchedwa ATM strategy. Tikuyang'ana kuti ku dziko la China ndi ena chimene akuchiyang'anira kwambiri nchonena kuti anthu amene analonjeza kuti tikuthandizani, kuti maiko amene analonjeza tikuthandizani, nthawi yakwana tsopano kuti munatilonjeza bweretsanino tsopano zithandizo zija chifukwa nthawi yatani tsopano yakwana. Zina ndi zina takhala tikuona zikubwera koma tifuna zochuluka zibwerebe. Makamaka tikayang'ana ngati nkhani ya mayendedwe a mtawuni, mabasi oyenda mtawuni, tikayang'ana zangati zimenezo, misewu, tikuyang'anira ntchito ngati za mucha timene timati ATM strategy yathu ija, tikuyang'anira ntchito ngati za maulimi akuluakulu singane kuti chanu ma mega farms, commercialization ya zaulimi. Tikuyang'aniranso ku nkhani ngati za zokopa alendo mdziko lathu kuti tikhale ndi misewu yabwino, ma airportinso abwino, komanso toleraponso tikuyang'aniranso ku nkhani za migodi. Ife tanzathuwa ndi anazama pa nkhani za migodi. Mtsogoleri wa Economics Association of Malawi Ekama Abetha Chikadza atsindika zakufunika kuti dziko la Malawi lizikhala nawo mu misonkhano ngati imeneyi. Achikadza akukhulupirira kuti dziko lino likufunika anthu akunja ambiri kuti azichita malonda ku Malawi kuti mfundo zachitukuko zotchedwa ATM strategy zibale zipatso. Nkofunika kwambiri kukhalako mwambo ngati umenewu chifukwa monga tikuona kuti maiko ambiri amene ali osauka mdziko lapansi amakhala nawo miyambo ngati imeneyi chifukwa mmenemu ndi mmene mmapezeka mwayi wokuti maiko atha kukamba zina ndi zina zimene akufuna mdziko mwawo. Tikudziwa zokuti kwambiri timabwereka ndalama ku maiko mabungwe ena ndi ena, ndi nthawi zambiri pamakhala zoletsa zina zokuti dziko lina silingapange pokhapokha mwina litapanga zinthu izi kapena kuyikako izi ndi izi kuti lilandire chuma chimene chimwena chogwiritsa ntchito mdziko mwawo. And China imaperekako zithandizo zina posayang'anira mwina zimene dziko likupanga. And monga taonanso kuti maiko ambiri ali ndi ngongole zochuluka. Ngongole zizabwera chifukwa chokuti mwina nthawi yopereka imakhala yochepa. Kunoko ndi kumene maiko amagwirizana ndi kukambirana kuti mwina apempheko kuti kaperekedwe kakhale kochepa komanso ngongole zimene zikuperekedwa zikhale zitazopindula maiko awo za nthawi itali. Mfundo zachitukuko za ATM zinayambitsidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ndipo zikutsindika zakuthekera kwa dziko lino pakutukuka pa chuma. Dziko la Malawi lakhala likudalira ulimi kwa nthawi yayitali, koma boma pakadali pano likuonesesa kuti ulimi ukuyenda limodzi ndi zokopa alendo komanso za migodi. Justin Mkwewu, MBC, Beijing, China.
Imodzi mwa kampani zomwe zimasamala ndalama za penshoni ya Old Mutual yati ili ndi chikhulupiriro kuti chiwerengero cha anthu omwe akhale nawo pa mndandanda wopindula ndi ndondomekoyi chikwera kutsatira kubwera kwa lamulo latsopano. Malinga ndi mkulu wa kampaniyi ataunga manda ati lamulo latsopanoli likolola anthu omwe sali pa ntchito zokhazikika kuyamba kasonkhasonkha wa ndondomeko ya penshoni zawo. Amamulowetsa pa penshoni koma zona zake nzona kuti anthu amene ali olembedwa ntchito ndi anthu makampani onena kuti ali formally employed ndi ochepa kwambiri, koma aliponso anthu ena amene akupanga mabizinesi amene ali anthu ambiri kwambiri amene so amafunikanso kuti akhalenso pa penshoni. Amene wanda amene lamulo lakuyambiriralo silimafikira kwa panopa lamulo limene lapangidwa mchaka cha 2023 likufikira kwa wina aliyense pamene likuperekanso mwayi kwa wina aliyense ngakhale amene sali mu formal employment utakhoza kukhala pa pension pyodera. Bungwe la olemba nkhani la Misa Malawi lili pa mgwirizano ndi kampani ya Old Mutual wosula olemba nkhani, ndipo mmodzi mwa akuluakulu a komiti ya Misa Achikondi Kasambala ati lamuloli lithandiza kwambiri olemba nkhani. Amene ndi ma freelancers sanalembedwe ntchito koma amagwira ntchito beya otola nkhani, koma nkhani zawo zimagulitsidwa kwa newspaper ndi wireless zina. Iwo asali pa tikiti ya wireless kapena newspaper ina iliyonse, koma nawonso akadzati akalamba adzafunika kuti china chidzawagwiritsa njira chifukwa pamakhala ma age awiri a munthu, age yoti munthu ukhoza kugwira ntchito ndi age yonena kuti ndalama zikugwirire ntchito. Ngati adzafike ma age yonena kuti sangagwire ntchito koma alibe ndalama zowagwirira ntchito, ndi pamene pamabweranso nkhani zokhudza mavuto a ubongo, mental health. So atola nkhani adziwe kuti akadala achichepere masaizi ogwira ntchito apange phindu limene lidzawagwirire ntchito akadzazichoka mu masaizi ogwira ntchito. Chimodzimodzi atola nkhaniso ena amene ali pa ntchito lero todziwa kuti chuma chavuta osati kumalawi kokha koma pa dziko lonse lapansi. Ngati ma media houses osiyanasiyana adzawachite lay off kwachotsa ntchito adzakhalebe ozindikira kuti atadziwa malamulo atati akayamba okha kudzitumikira okha adzasurvive bwanji ngati asali pa formal employment, which means the mandatory kapena kuti pension yokakamiza ija achokapo inayo sakakamiza yoti aliyense adzidzipezerayo adzachita nayo bwanji. So zimene zakufunika kuti atola nkhani azidziwe kuchitira kuti chodzama wasichidziwika. Boma lati lipitiliza ntchito yoonetsetsa kuti msewu wochoka ku Usisha ukukonzedwa kuti anthu amderali azitha kulumikizana ndi amadera ena monga ku Mzuzu ndi ku Nkhatabe. Nduna ya zachitetezo yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Ahare Mkandawire ayankhula izi pa msonkhano wa chitukuko umene anachititsa mderali. Hassan Phiri wabwera ndi zambiri mu ripoti ili. Akuluakulu a chipani cha MCP anakhamukira ku Usisya mboma la Nkhatabe kumene anachititsa msonkhano wa chitukuko. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanicho Ahare Mkandawire wati President Chakwera akudziwa mavuto amayendedwe amene anthu akuderalo amakumana nawo. Iwo wati boma liyesetsa kuti limange msewu wochokera ku Chikwina kukafika ku Usisya mpaka kudutsa mphepete mwa nyanja kukafika ku Chiweta. Kuphatikizapo iwo atsindika kuti boma liwathandiza anthu aku Usisya pa nkhani za umoyo. Zoti akufuna aone misewu kodi ili bwanji, aone za njara ko, aone za kuchipatala, za mazi, manyumba ya polisi, izi ndi izi. So apopo si vuto iyayi. Ndikunena pano usiku uno ndiwaimbira Bwana kuti akamvewo katika kumane nawo pamaso. Pothirirapo ndemanga mmodzi mwa mamembala a chipanicho a Uladi Musa apempha anthu aku Usisya kuti akhale pambuyo pa chipani cha MCP ndi cholinga choti chitukuko chipitilire. Dr. Makafi Chakwera apitilize maprojekti wawo. Sizingatheke ndi chuma chathu chadzino la Malawi kuti chaka chonse cha zaka 5 tidzingosintha president. Zimene sizingatheke yazi zosathandiza pa chuma cha dziko lino. Peneka apatsidwe nthawi yokwanira amalize maprojekti wawo. Panope M1 uchokera Lilongwe kufika mpaka Karonga under construction. Akuluakulu a chipani cha MCP anapita ku Usisya kukalimbikitsa a Ephraim Nganda Chiume amene analowa chipani cha MCP mwezi wa March chaka chino. Lero tipa home ground kuti ma area 91 amene anali ku DPP panopo asanduka ma area
a MCP ndio kuyambira lero constituency ya Nkatabe North ni constituency imene ndi a MCP. Usisia ndi dera limodzi limene limadziwika pa ntchito za usozi chifukwa choti deralo lili mphepete mwa nyanja ya Malawi, koma asozi amavutika kuti akagulitse nsomba zawo chifukwa cha mavuto a nsewu. Hassan Piri, MBC, Usisia Nkatabe. Yemwe anali gavana wa banki ya Reserve adalitsoka bambe atuluka mchipani cha DPP. Potsimikiza zankhani ku MBC, akabambe ati apanga chiganizochi ataganizira mozama za tsogolo lawo pandale. Iwo ati afotokozera kale mtsogoleri wa chipanichi Profesa Peter Mutharika. Akuluakulu omwe akuyendetsa mwambo wa phwando la mayimbidwe la Mingoli Bash atsimikiza kuti achotsa pa mndandanda oyimba onse akunja omwe amayembekezeka kudzayimba ku phwandoli. Otsogolera dongosolo la phwandoli a Shadrack Kalukusha ati ganizoli labwera pofuna kuyamikira komanso kutukula luso la mdziko muno. Akalukusha ati njira zonse zoyenera zothetsera mgwirizano ndi oyimba akunjawo zinatsatidwa. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri. Kumayambiriro a chaka chino oyendetsa phwando la mayimbidwe Bash analengeza kuti oyimba monga Casper Nyovest ndi Young Stunner a mdziko la South Africa komanso Tiglin ndi osankhidwa ngati oyimba akuluakulu ku phwandoli. Koma malinga ndi Shadrack Kalukusha omwe akutsogolera phwandoli, kutangotsala miyezi itatu kuti mwambo uchitike, mgwirizano ndi oyimba akunjawa adawuthetsa. Akulukusha ati komiti yomwe ikuyendetsa mwambowu yaganiza zochita izi ndi cholinga chowapatsa ulemu ndi kutukula luso la akuno ku Malawi. Iye wati nthawi yakwana tsopano kuti oyimba akuno ku Malawi omwe achilimika kuti afike podziwika ndi kusangalatsa anthu adzipatsidwa ulemu ofanana ndi oyimba akunja. Iyi chatipasa chilimikiso pa nkhani imene timatakhala tikunena kuti ifeyo kwambiri tikulimbana nzo kuti show yathu izakhale Malawians only. Ma artists okuti amatuluka dziko lino koma ndi dziko lomwe lino, koma tapasa ulemu wawo ndikuwapasa zoyenerera kuti atipase performance yokuti sitinayionepo. Ichocho chimene tikupanga ku Mingoli Bash chaka chino. Oyimba pafupifupi 27 ndi omwe akuyenera kudzayimba ku phwando la mayimbidweli mwezi wa August ku bwalo la masewero la Sivo, ndipo oyimba anayi okha ndi omwe atsala pa mndandanda kutsatira kulengeza kwa Patience na Madingo kuti adzakhala nawo pa phwandoli. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera mawa akhala nawo pamwambo wa misa yotsekulira msonkhano wa mabishopu a mpingo wa Katolika a mchigawo cha Malawi, Zambia ndi Zimbabwe mu mzinda wa Lilongwe. Department yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration yati ikuchita chilichonse chotheka kuti ntchito zake zipitirire kuyenda bwino mokomera Amalawi. Ndipo yemwe anali gavanala wa banki ya Reserve mdziko muno adalitsoka bambe atuluka mchipani cha DPP. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Mnali ndine Aida Chwaya ndi nzanga Yoline Mponda, mwakoma nonse.